Konsejas de ayer i oy, El buen livro, 2003. Un dia, mi madre me yamo por telefon para dizirme ke estava meldando un livro, i era disgustante, en inglez, disgusting. Akel tiempo eya tenia 92 anyos i morava en la kaye 23 en Manhattan. Le agradava muy muncho ir kada dia al sentro de los aedados ke estava serka. Tenian prezentasiones kada dia sovre un sujeto diferente, komo la opera o Shakespeare. Tenian un bridge club i un book group i, ademas, kada dia servian la komida de midi. I eya tenia amigas ayi. Alora, el sentro era perfekto para eya, una bivda ke morava sola. Al telefon akel dia le demandi si el livro era para el book group en su sentro de aedados. Si, disho eya. Pensando un punto, dishe: "Es el livro lo ke se yama El amante de Lady Chatterley?" "Si!" grito eya, enkantada. "Komo lo savias?"